Tuni tarik 15, alha lha 1, kum 2023 nikhon aum talou, amollim tasa kapa Tehlam Kipgen alhan sung, a insung miten, aji, achate, amoute, tuni Pathen lungsetna jalin ama mel hetjingna dingin lhan sung tunpehna, ngailut hetjingna sung hi katunpeh nikho ahin. Phat chesa ho iga gel le, kapa adam lai hinkho ho kaga gel le, kapona in kalung hel in, hijongle ima jouse hi Pathen thilgon ahin, iba kilo da ham. Hijeh chun tuni hi ama hetjingna dinga, amel a hetjingna dinga lhan sung tunpehna kana nei jun ahi. Iti ho hi alhan sung kitunpehna tuta din, phatechan decoration khangthah hon eibolpeh uvin, tho jong hi eigetpeh uvin, kipa um lheh jengin, tunin hiche hi thupi tah in, Reverend Lunkholal Kipgen in eina hondohpeh un ahi. Alhan sung ho le athu kijih ho hi themcha khat ana veu hitin, ana simdoh u hite. Ngailut hetjingna. Hiche khu alim ahin, adam lai lim. John bung 14 chang 3. Pu Tehlam Kipgen, tarik 15, alha lha 8, 1949 nin apengin, tarik 7, alha lha 5, kum 2011 nin alei hinkho ana lha tan ahi. Apa min L. Letsih Kipgen, anu min Late Pharjahat Kipgen, MNF a apan kum 1968 na pat in 1971 chan ana pangin, sepai pan 1972 apat 1993 kum chan ana pangin, a rank hi General Duty, GD, VO retire ahi. VO kiti chu ahile full form in volunteer officer ahi. Pathen vangbohna jalin asen angkoi nu Kimlam Kipgen toh Vanchoi chapa thum le chanu thum anei lhon e. Nadalhah insung miten tunin nangma mel a mujing din hiche janglum song hi kahin dohpeh uve. Kin thempu Reverend L. Kipgen, L chu ahile Lunkholal Kipgen, ahin Executive Secretary TBAI. Song tunpeh insung mite, date tarik 15, alha lha 1, kum 2023. Ajeh a TG Arts Kangpokpi song eisempeh pau mun ahi. Amin ahi. Ama hi ahile, aum talou kapa dinga amounu, kei loinu, amounu alennu ahin, Mistress Minchong Kipgen, pahcha ho aga ophatpi ahi. Ama hin atepu adam laiya kakichen masang hun chu ana mu in, kakichen hun nahin kapa umlou jou, athi jou nunga kana kichen hun ahi. Hijongle kapa jong alungmong intin, alhamong intin, tunia ahetjingna song kiphu hi alha jong lungmong intin, aji achate amoute chunga jong kipah lheh inte ti hi kaginchan ahi. Hiche atho kikaina, kigetna hi phat chomkhat na ding ahin, jou tengle Asong hi kavet le, aman lu behseh in. Pamai kasan, a in jong hi, neokhat sahpeh ding kati hi. Chan chu tante, hiche video clip chomcha, ave jouse, Pathen in phatthei boh hen. Kipah e.